Сыл саҕаланыыта үгэс курдук Кэбээйи улууһугар Ил Түмэн Государственнай Мунньах депутаттара Александр Ноговицын уонна Юрий Михайлов быыбардааччылары кытта көрсөллөр. Биир маннык тэрээһин Кэбээйи нэһилиэгэр буолла. Кэбээйи уонна Үөһээ Дьааҥы улуустарыттан талыллыбыт норуот депутаттара Александр Ноговицын, Юрий Михайлов Кэбээйи улууһун Сииттэтин Сангаар, Кальвица, Куокуй кэннилэриттэн Кэбээйи нэһилиэгэр олохтоох нэһилиэнньэни кытта көрсүһүүнү тэрийдилэр. Ил Түмэн депутаттара 2 сыл устата улуус салалтатын быыбардааччыларын кытта араас хайысхаҕа ыкса сибээстээхтик үлэлээн кэллилэр. Депутаттар Александр Ноговицын, Юрий Михайлов сыһыарыллыбыт комитеттарыгар үлэлэрин-хамнастарын, ылылла турар саҥа сокуоннар, Кэбээйи улууһугар инники сайдыы боппуруостарын таарыйдылар. Тыа хаһаайыстыбатын саҥа сокуонун туһунан санаа атастаһыыта буолла. Улус бочуоттаах олохтооҕо норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Николай Иванович Полятинскай тыа хаһаайыстыбатын уонна сэрии кэмин оҕолорун сокуоннарыгар сыһыаннаан бэйэтин этиилэрин киллэрдэ. Атын да тыл этээччилэр норуот депутаттарыгар бэрт оруннаах туруорсууларын тиэртилэр, мунаахсыйар ыйытыыларын биэрдилэр. Бу детскай сад эргэрэр бүтүнэн сибээстэн детскай саада тутуохха диэн. Ону таһынан бу перспективный суол суолбутун уол тутулла турар, дьон санаата бу хайдара түргэтитэргэ диэн. Өссө биир түргэнник холуура бу 16 сылгы буолбакка, 19 сылгы буолбакка, 18-17 сылгы бу хуолу киллэрин биһиги хайдыыбытын түргэтитэргэ диэн. Холуура биһиэхэ интэриниэт киирэн турар, холуура онон баран бу интэриниэппит туох бытаан диэн холуура. Өссө түргэтитиэхэ холуура биһиги түргэнник холуура интернет киирэммит элбэх информация ылыахпыт. Тигирди холуура перспективнай боппуруостарга дьон санаата наһаа туохтар буолан эрэр. Нэһилиэк салалтата депутаттарга 2016 сылтан Кэбээйи Бэс Күөлэ республиканскай суол тутуутугар үбүлээһини эптэрэллэригэр газодизельнай уот станциятын 104 миэстэлээх оҕо саадын проектарын оҥотторуутун, тутуутун хонтуруолга ылалларыгар, норуот ньыматынан тутулла турар спортивнай саала тутуутугар үс саҥа микрорайону гаастааһыҥҥа көмөлөһөллөрүгэр диэн накаастарын тиксэрдэ. Депутаттарбыт олохтоох нэһилиэнньэ санаатын истэн, үүммүт сылга дьон-норуот туһа диэн өссө таһаарыылаахтык үлэлиэхтэрэ, сайдыыны түргэтэтиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Туяра Кукрева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.